Lo di seis or pa shete. Un felis atardi mi ke extende na nos amigunan ku ta mira nos via Facebook, rednan sosial, felis sabat. Ketu bai mi ta keda bin boso sirbidor Robert Hansen ke felis sabat. Dikon? E sabat ta importante. Dios a krea den seis i el a krea un dia ke no hasi nada, kontemplá su kreashon. Ora el a mira ku tur kos ku el a krea tabata bon, el a bendishoná e di shete dia i el a santifiká e shete dia. Ke el a hasi? El a koroná e kreashon ku e korona di shete dia ku ta nifiká sabat. Sosiegu ku di Dios a sosegá di tur su trabounan. Ta p'esei abo ku ta skucha i mira, e sabat no por keda afó. E sabat no por salba bo tampoko. Pero bo no por salba sin e sabat. Pasobra e ta ta identifiká bo e Dios berdadero, e Dios ku a krea tur kos. Pasobra nos ta mira, solo ta na esistensia, e luna, e palunan, tur loke el a krea, laman, ta na esistensia. E sabat ku ta e korona, nos no por lubid'é. Te ta identifiká e Dios ku a krea tur kos, universo kompleto. I ora nos ta papia di Dios, semper tur kos bon ta kuminsá ku Dios. Kariñosamente, abo ku ta skucha i mira, baha nos kabes reverentemente, nos ta bai yama riba nòmber di e Spiritu Santu, e Konsolador, esun ku ta guia bo den tur bèrdat. Nos ta bai resa. Amante Hesus, awe tardi ku gratitut den nos kurason, nos a yama bo danki ku nos ta entre e bibunan. Ku asina aki, Señor Hesus, na promé lugá nos ta pidi bo pa limpia nos limpi limpi, pordona nos tur nos inikidatnan, tur nos pikánan, pa mi por ta limpi, Señor Hesus, ku e orashon ku mi ta elevá por yega shelu komo olor dushi i wòrdu kontestá konforme bo boluntat. Señor, durante sekònd, durante minüt, durante ora, durante dia i durante siman, bo a prepará un instrumènt, un instrumènt poderoso kaminda ta bin revelá tur loke ku bo a bis'é den tur e dianan aki, Señor, ku awe e dia yega, e riba e dia di sabat, pa e por bin revelá, spièrta, amonestá, papia tur loke ku bo a dun'é. Tur esei nos ta pidi, prepará kurason di esnan ku ta skucha i mira, pa nan por komprondé realmente, Señor, unda nan ta pará i kiko nan tin ku hasi. Pasobra awe tardi bo ta bai revelá, bo ta bai spièrta, bo ta bai amonestá i bo ta bai yama. Tur e kosnan aki mi ta pidi ku konvikshon di e úniko nòmber riba e shelu i tera ku ta Kristu Hesus, nos Salbador. Amèn, amèn. Abo ku ta skucha i mira, palabra no mester ta hopi mas, pasobra e ora di bèrdat ta yega. Anto awe salbashon ta bai yega na bo kas dor ku Dios ta skohe un instrumènt den nòmber di nos ruman stimá Ervin Ventura. Nos ta yam'é awe tardi, Ervin, felis atardi, tur kos bon, bendishon. Amen. Un felis atardi mi kier a extende na cada un di mi rumannan tanto den studio y tambe nos rumannan cu ta volg nos riba pagina di Facebook. Cu Dios por bendiciona nos grandemente. Un feliz Sabat pa cada un di nos, un Sabat bendiciona. Y pa awe ami ta un privilegio di por ta kinan na e studio di sede di Fe di Jesus, na un studio di un ruman hopi kerí di mi ku awe bai sosegá den Kristu, kual ta Sidney Isidora. Anto ta un ruman ku bo sa nos tur ta pasa den nos momentonan difísil, pero tabata un ruman ku semper tabata ta tei pa mi den mi momentonan difísil. Asta na e último oranan di su morto e hòmber aki tabata tei pa mi. I mi tin fe, un konfiansa total den Hesus ku ora Kristu bin nos lo mira e hòmber aki den nubia, pa nos enkontrá kuné den nubianan di shelu. Anto un palabra ku Sidney tabata bisa mi semper ta, Irving, e tabata yama mi broertje, bo ta un predikador i bo tin un don di Dios pa prediká e palabra. Pero mi ta bisa bo un kos, sòru pa bo biba loke bo ta prediká. No duna diabel chèns. Ta un palabra ku semper e hòmber aki tabata papia ku mi den kualke kòmbersashon ku nos ta tin na final semper e tabata bisa mi. e palabranan aki. I awe tardi un bia mas nos ta ei riba e sabat bendishoná aki, kaminda nos ta bai profundisá un tiki den e Palabra di Dios. I awe tardi nos ta bai papia, e título di e mensahe awe tardi ta bisa, E amor i miserikòrdia ku Dios tin pa e ser humano. Mi rumannan, bo sa hopi hende ta bisa, pero si Dios ta amoroso i miserikòrdioso, ta dikon tin tantu hende ta muri den guera? Si di bèrdat Dios ta amoroso i miserikòrdioso, dikon tin tantu inundashon ku ta mata hende i ta mata muchanan inosente? I si di bèrdat Dios ta amoroso i miserikòrdioso, dikon mi úniko yu a muri den un aksidente trágiko? Pero mi rumannan stimá, awe tardi nos ta bin mira atrabes di e Palabra di Dios i atrabes di e historia ku nos ta bai den dje ku di bèrdat Dios ta amoroso i miserikòrdioso. Pero promé ku nos bai den e tema, laga nos baha nos kabes pa nos por buska e presensia di e Spiritu Santu. Tata Santu, Tata di amor, nos ta pidi bo presensia pa alabá i glorifiká bo nòmber i yama bo danki, Señor. Tata Santu, na promé lugá mi ta pidi bo, Señor, pa bo pordoná nos faltanan, pordoná nos fayonan ku nos por a kometé kontri bo i kontri otro, pa asina ki awe nos tin e siguridat ku nos orashon i nos adorashon ta wòrdu skuchá i aseptá. Eterno Dios, den momentunan aki mi ta pidi bo presensia di Spiritu Santu. Ami ta un instrumento, mi no ta nada, Tur dia mi tin mester di bo, Señor Hesus. Tata Santu, mi ta pidi bo di un forma spesial ku bo deramá bo Spiritu Santu tambe riba kurason di kada e personanan ku ta skuchando awe tardi, pa asina ki nan por komprondé ku e palabranan aki no ta di mi, sino e palabranan ku a bin di shelu. Tata Santu, ku bo Spiritu Santu tuma kontrol kompleto di mi na e momentunan aki, ta mi orashon den nòmber di Hesus. E amor i miserikòrdia ku Dios tin pa e ser humano. Awe tardi nos ta bai para ketu riba bida di un hòmber inkreibel, mi ta bisa ora mi studia e historia aki. Bo ta mira ku e hòmber aki ta un hòmber ku a lanta práktikamente den un kas kristian, pero lamentablemente ora ku el a bira grandi, ku e por tabata tin e libertat pa e skohe, el a skohe kompletamente kontrali na e boluntat di Dios. O ora mi ta studia e mensahe aki mi ta bisa, Dios di bèrdat bo ta amoroso i miserikordioso. Awe tardi e hòmber ku mi ta bai papia di dje aki ta Manases. Den Dos Krónika nos ta bai profundisá den Dos Krónika kapítulo 33 awe tardi. Ha? Ora bo mira e historia aki, bo ta mira e hòmber aki e práktiko kreyente, ha? Mi ta bisa e adventista ku a lanta den un kas kristian, pero ta skohe un kaminda kompletamente robes. Anto e loke ta impreshoná mi ta e forma ku Dios a dil ku e hòmber aki. Awe tardi mi ke pa bo bira ku mi den Dos Krónika kapítulo tres, 33, sòri, nos ta bai profundisá e denan den Dos Krónika kapítulo 33, den Tèstamènt Bieu, Dos Krónika kapítulo 33. Nos ta bai analisá algun aspekto sumamente importante awe tardi. Nos lektura bíbliko di awe tardi ta Dos Krónika kapítulo 33, versíkulo unu te ku ocho. E ta bisa lo siguiente, Si nos wak e kòp ariba e ta papia di Manasés, rei di Hudá. Manasés tabata tin 12 aña dia ku el a bira rei, i el a reina 55 aña na Jerusalèm. I el a hasi mal di Señor konforme e abominashonnan di e nashonnan ku Señor a kita for di dilanti e yunan di Israel. Pasobra el a rekonstruí e lugánan haltu ku su tata Ezekias a basha bou. Tambe el a lanta altarnan pa e Baalnan i a traha imágennan di Asera i a adorá henter e ehérsito di shelu i a sirbi nan. I el a traha altarnan den e kas di señor, di kual señor a bisa, Mi nòmber lo ta na Herusalèm pa semper. Pasobra el a traha altarnan pa henter e ehérsito di shelu riba e dos plenchinan di e kas di señor, i el a hasi su yu hòmbernan pasa dor kandela den e vaye di Ben-Hinom, i el a hasi bruheria, a usa adivinashon, a praktiká okultismo i a konsultá ku montadó i spiritista. El a hasi hopi maldat den bista di señor i a probok'é na rabia. Anto el a pone e imágen grabá di e ídolo ku el a traha den e kas di Dios, di kual Dios a bisa David i su yu hòmber Salomon, Den e kas aki na Herusalèm ku mi a skohe for di tur e tribunan di Israel, lo mi pone mi nòmber pa semper, i lo mi no bolbe kita pia di Israel for di e tera ku mi a apuntá pa boso tatanan, kon tal ku nan perkurá di hasi tur loke mi a ordená nan konforme henter e lei, e statutonan i e ordenansanan duná pa medio di Moises. Inkreibel! Un hòmber ku konosé e kaminda di Dios. Mi rumannan, awe tardi nos ta bai saka for di e historia aki ocho lès práktiko pa ami i abo por tene kuenta kuné i praktiká nan den nos bida den aña 2025. E promé lès ku nos ta bai saka, ku nos ta bai papia di dje, e promé lès ku nos ta saka, ku nos ta mira awe tardi den mensahe aki, ta lanta nos yunan den e kaminda di Dios no ta un garantia ku nan lo keda den e kaminda di Dios. Bo ta bisa mi awor aki, brother, ta ki e kos ku bo ta papia? Lanta nos yunan den e kaminda di Dios no ta un garantia ku nan lo keda den e kaminda di Dios. Mi rumannan stimá, Manasés tabata yu di Ezekias, un hòmber ku a sirbi Dios, un hòmber ku tabata tin konosementu di Dios i probablemente Ezekias a siña Manasés e kamindanan di Dios. Pero lamentablemente, ora ku Manasés a krese i e tabata tin e konosementu ku e por a skohe entre bon i malu, el a skohe pa hasi loke ta robes. Ta p'esei nos ta bay analisá esaki. Nos ta bay wak atrobe Dos Krónika kapítulo 33 versíkulo 1 i 2. E ta bisa nos, Manasés tabatin 12 aña dia ku el a bira rei, i el a reina 55 aña na Jerusalèm. I el a hasi malu den bista di señor konforme e abominashonnan di e nashonnan ku señor a kita for di dilanti di e yunan di Israel. Mi rumannan, bo sa kiko ta doloroso pa komo mayor, mama i tata bo a lanta bo yu den e kaminda di Dios, anto bo ta mira ku ora ke bira grandi e ta skohe un kaminda kompletamente kontrali di e boluntat di Dios. No tin kos mas duru pa un mama i tata eksperensiá esei. Permití mi bisa bo ku si bo ta un di e mayornan ku ta eksperensiando esei tur dia, bo mente ta yu ei i tur dia lo bo ta na pia pa e yu ei. Mi rumannan, nos komo mayor, komo mama i tata tin un responsabilidat spesial pa por lanta nos yunan den e kaminda di Dios. No lubidá ku Satanas ta hasi tur lo posibel pa for di ora ku e muchanan ta chikitu pa por tin nan den su gara. No lubidá, Satanas no ta amigu di ni di e angelnan ku ta su aliado. Satanas no tin amigu. Anto ta p'esei ta di vital importansia pa ami i abo komo mayornan awe tardi hasi e tarea ku Dios a duna nos di lanta nos yunan. den e kaminda di Dios. Ta p'esei mi ke pa bo ban ku mi rápidamente. Nos ta bin bèk pa Dos Krónika. Nos ta bai kaba un tiki den e Beibel awe tardi. Ban ku mi den Proverbionan kapítulo 22, versíkulo 6. Proverbio kapítulo 22, versíkulo 6 ta bisa nos, Instruí un mucha den e kaminda ku e mester kana. I asta ora ku e bira bieu, e lo no apartá su mes for di dje. Ban wak un otro teksto mas, Proverbio kapítulo 13, versíkulo 24. Proverbionan kapítulo 13, versíkulo 24 ta bisa nos, Esun ku laga di usa bara ta odia su yu, ma esun ku ta stim'é ta disiplin'é for di trempan. Mi rumannan stimá, awe tardi mi ke pa bo komprondé ku nos komo mayornan tin ku disipliná nos yunan for di trempan. No laga mundu disipliná nan. No laga telefòn disipliná nan. No laga medio disipliná nan, sino ami i abo komo mama i tata ta nos responsabilidat pa nos disipliná nan. Anto e ta bisa den e kaminda, pero no kualke kaminda, sino den e kaminda di Señor. Mi rumannan stimá, ami i abo, si nos no lanta nos yunan den e kaminda di Dios, nos ta responsabel dilanti di Dios i e kos aki ta wòrdu skibí den e bukinan di shelu. I pa awe, pa tur e mayornan ku tin nan yunan huntu ku nan, mi ta roga nan disipliná boso yunan den e kaminda di Señor. Hasi orashon pa bo yunan. Nos ta bibando den un tempu fafelu pa hóben tiener, pa mucha chikitu ku tur. So diabel no ta respetá ningun edat. Anto ta nos deber pa por lant e yunan den e kaminda di Dios. Hasi orashon pa nos yunan, mi rumannan. Tur dia hasi orashon pa nos yunan. E koki no ta wega. Nos tin ku disipliná nos yunan. Anto pa esnan ku a lanta nan yunan den e kaminda di Dios, ku awe nan yunan no tei den e kaminda mas. Mi ke bisa bo, sigui resa pa bo yu. Mi sa di un kaso ku un señora ku a lanta su yu den e kaminda di Dios. Ora ku e mucha a bira grandi, el a bai mundu kompletamente. Pero e mama a keda hasi orashon pa por lo ménos binti piko aña pa e yu aki. I promé ku e mama a sera su wowo, e yu aki a bin bèk na pia di Hesus. Mi rumannan stimá, nos tin ku hasi hopi orashon pa nos yunan. Sklama na Dios pa nos yunan. E di dos punto, e di dos lès ku nos ta saka for di dje awe tardi, for di e mensahe aki, ta bisa, Separá for di Hesus, kos robes so nos ta hasi. Ban ku mi bèk den Dos Krónika kapítulo 33. Nos ta bai navegá un tiki den e Beibel awe. Ta sumamente importante pa nos wak e tekstonan aki. Ban ku mi bèk den Dos Krónika kapítulo 33 pa nos analisá e di dos punto. Separá for di Hesus ta kosnan robes so nos ta hasi. Dos Krónika kapítulo 33, mi ta bai lesa rápidamente, versíkulo 33, unu te ku shete atrobe, e ta bisa, Manasés tabata tin 12 aña dia ku el a bira rei, i el a reina 55 aña na Herúsalèm. I Beibel ta bisa nos na versíkulo 2, El a hasi malu den bista di señor, konforme e abominashonnan di e nashonnan ku señor a kita for di dilanti di e yunan di Israel. Versíkulo 3, Pasobra el a rekonstruí e lugánan haltu ku su tata Ezekias a basha bou, lugánan kaminda nan tabata adorá dios falsu. Tambe el a lanta altarnan pa e Baalnan i a traha imágennan di Asera i a adorá henter e ehérsito di shelu i a sirbi nan. El a traha altarnan den e kas di señor, den kual señor a bisa, Mi nòmber lo ta na Herusalèm pa semper. Bo ta imaginá bo e kos aki? E hòmber aki ku tabata tin e konosementu di Dios a disidí ku e ta lanta un altar den e kas di Dios pa adorá dios falsu. E hòmber aki a desafiá shelu kompletamente. Mi rumannan stimá, e ta sigui bisa nos, versíkulo 5, Pasobra el a traha altarnan pa henter e ehérsito di shelu riba e dos plenchinan di e kas di señor, i el a hasi su yu hòmbernan pasa dor di kandela den e vaye di Ben-Hinom. Ke mende ku otro palabra, e hòmber aki a mata su propio yunan. El a permití, el a laga su yunan del cual ta nifica el a ofrece su yunan na un sacrificio na dios falso. Pa bo mira con cruel e homber aki ta ta. Mata su dos propio yunan mes. E ta, e versiculo 6 ta sigui bisa nos, el a haci bruheria. Un homber cu tabata sa cu Dios ta odia bruheria, cu tin castigo pa hende cu ta haci bruheria. El a haci bruheria, a usa adivinacion. praktiká okultismo i a konsultá ku montadó i spiritista. El a hasi hopi maldat den bista di Señor i a probok'é na rabia. Anto el a pone, si komo si fuera no ta basta, el a pone e imágen grabá, e ídolo ku el a traha den e kas di Dios, di kual Dios a bisa David i su yu hòmber Salomon, Den e kas aki na Herusalèm ku mi a skohe for di tur e tribunan di Israel, lo mi pone mi nòmber pa semper. Inkreibel! Mi rumannan, dikon e hòmber aki tabata aktua asina? Pasobra e hòmber aki tabata separá for di Dios. Mi rumannan, e di dos punto, separá for di Hesus ta kos robes o no ta hasi. Anto hopi bia nos komo kreyente ta bisa, pero dikon hende nan for ta hasi esaki? Dikon hende nan for ta hasi esaya? Mi rumannan stimá, awe mi ke pa bo komprondé ku e hende separá di Hesus no por hasi otro sino maldat so. Mi ke pa bo komprondé awe tardi ku si ami i abo separá for di Hesus ta nos bida bieu nos ta kuminsá biba bèk. E kosnan robes ku nos tabata hasi ántes promé ku nos a konosé Hesus ta mesun kos nos ta kuminsá hasi bèk. Dikon? Mi rumannan, separá di Hesus nos no por hasi nada. Nos a mira den versíkulonan aki kuantu maldat e hòmber aki a hasi. Mi ke pa bo ban ku mi tambe pa nos mira algu interesante den Dos Reinan Nos ta bin bèk Dos Reinan kapítulo 26. Apesar di tur e maldatnan ku e hòmber aki a hasi, Mi ke pa bo mira algu spantoso ku e hòmber aki hasi. Dos Reinan kapítulo 21 versíkulo 16. Dos Reinan kapítulo 21 versíkulo 16 ta bisa nos, Ademas, Manasés a drama masha hopi sanger inosente te ora ku el a yena Herusalèm di punta pa punta fuera di su piká ku kual el a hasi Huda peka dor di hasi malu den bista di Señor. Inkreibel! E hòmber aki a mata un kantidat di hende inosente, kual Isaías tambe tabata den. Bou di su reinado, Isaías a wòrdu matá. Beibel ta bisa nos ku e hòmber aki a drama hopi sanger te ku el a yena Herusalèm di punta pa punta. Kmen ya bo kaba bo makina bo mes kuantu hende e hòmber aki a mata. Hende inosente. Manera mi tabata bisa hoy, e hòmber aki tabata hasi tur e kosnan aki debí ku e tabata hiba un bida separá di Dios. I manera mi a bisa, nos tambe, mi rumannan, si nos mester separá di Dios, for di Dios, nos tambe ta mesun kosnan pió nos ta kuminsá hasi bèk. Mi ke pa bo bira ku mi den Juan kapítulo 15. Ban ku mi un ratu den Juan kapítulo 15. Nos ta nabegá un poko den e Palabra di Dios awe tardi. Juan kapítulo 15, versíkulo 5 ta bisa nos, Hesus a bisa, Juan kapítulo 15, versíkulo 5, Ami ta e mata di wendruif, boso e ramanan. Esun ku keda den mi i ami den dje, esei ta duna hopi fruta. Pasobra separá di mi boso no por hasi nada. Mi rumannan, Hesus mes a bisa nos e kos aki. Separá for di Hesus ta kos robes so nos ta hasi. Ta p'esei e hòmber aki tabata kometé tantu maldat asina. I si ami abo, manera mi a bisa, mester separá for di Hesus, ta nos bida bieu ku nos tabata biba ántes nos ta kuminsá biba bèk. Anto ta interesante pa nos nota, wak, ora bo wak un palu, no, ku bo kita un taki fe dje, no, but'é, bo ta bai bin un par di rat bo ta mira e blachinan drumi. Bo ta bai bin mañana bo ta mira e kuminsá seka, pasobra el a kita for di e fuente di bida ku ta e palu. I asina ta pasa ku nos tambe, mi rumannan. Hesus di, Ami ta e mata di wendruif, boso ta e ramanan. Esun ku keda den mi i ami den dje, esei ta duna hopi fruta. Kon ami i abo por keda den Hesus i Hesus por keda den nos? Mi rumannan, ta importante pa nos sa e kos aki. Atraves di orashon i estudio di Dios su Palabra, nos ta keda den Dios i Hesus ta keda den nos. Ta p'esei diabel ta masha astuto. Diabel no, e promé kos ku e ta hasi ta trata di kita nos for di nos deboshon na Hesus. Ke men di e promé kos ku e ta trata di hasi ta stroba nos di tin un relashon personal ku Hesus. Buta un kantidat di kos, duna nos yen trabou, ku nos ta asina kansá, nos a yega anochi, nos a bai drumi, hasi orashon, pega soño. Bon pasa den e koi? Ha? Lanta mainta purá purá, eh, resa un pida ko, kuri bai trabou pasobra pa bon yega lat. Mi rumannan, e koi komunion ku Hesus. Komunion ku Hesus ta nifiká pasa tempu ku Hesus. Traha tempu pa bo dediká bo bida na orashon i estudio di Dios su Palabra. I Diabel sa e kos ei bon bon. E ta buta un kantidat di kos pa stroba nos di tin e relashon ku Hesus, pasobra e sa ora ku ami i abo pèrdè e relashon ku Hesus ei, nos ta pèrdè poder. Anto e ora ei e ta bin ku e tentashonnan, anto outomátikamente nos ta kai den. Nos no tin forsa pa resistí nada. Mi rumannan stimá, i ta bon pa nos komprondé ku ora ku nos studia Dios su Palabra i hasi orashon, e no ta keda einan. E tin ku bai ku nos tin ku kompartí e Palabra ku otronan tambe. Pasobra ta esei ta e forma ku nos tin e relashon ku Hesus, atraves di orashon, estudio di Palabra i testifiká, konta otro ki Hesus hasi pa bo. Mi rumannan, ban ku mi den un Timoteo kapítulo dos, versíkulo tres i kuater, rápidamente. Promé Timoteo kapítulo dos, versíkulo tres i kuater. Un Timoteo kapítulo dos, versíkulo tres i kuater, pa nos por komprondé ora ku ami i abo ta studia e palabra i ta hasi orashon, ah, ku nos ta haña revelashon di Dios, e ta keda einan. Nos tin ku bai hiba e mensahe na otro. Ha? Nos mester hiba e palabra na otro. 1 Timoteo capítulo 2, versículo 3 y 4 ta bisa nos. Esaki ta bon i aceptabel den bista di Dios nos Salbador, haleluya, kende ta deseá pa tur hende wòrdu salbá i yega na konosementu di e bèrdat. Mi ruman, ta esaki ta e business plan di Dios, ta esaki ta Dios su plan. Anto Dios su plan mester ta ami i abo su plan. Dios su plan, Dios su negoshi ta pa hende yega na konosementu di e bèrdat i pa hende por haña salbashon. Anto ta p'esei e ta usa nos. Ta p'esei, mi rumannan, no permití diabel stroba bo di tin e relashon personal ku Dios atraves di orashon, estudio di e Palabra i konta na otronan kiko Dios a hasi pa bo. E di tres punto ku mi ta bai para ketu riba dje awe tardi, nos ta bai den Dos Krónika bèk, pasobra nos ta keda nabegá ketu bai den Dos Krónika, buta bo man òf bo lensu ku bo tin bo, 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 bo aliña of bo karton pa bo keda tene Dos Krónika 33, pasobra nos lo bai ta den algun teksto. E di tres les ku nos ta saka for di e storia aki ta, Nos mester ta un ehèmpel pa otro. Dos Krónika kapítulo 33 versíkulo 9 ta bisa nos, Asina a gaña Huda i e habitantenan di Herusalèm pa mas maldat ku e nashonnan ku señor a destruí dilanti di e yunan di Israel. Inkreibel! Mi rumannan, en bes ku Manasés, ku tabata e lider na kabes, tabata un ehèmpel pa su pueblo i e otro nashonnan, e tabata di un mal ehèmpel. Awe tardi abo, bo ta un ehèmpel pa bo bisiña? Bo ta un ehèmpel pa bo trahadornan na trabou? Ki ehèmpel bo ta reflehá den bo bida konstantemente? Rumannan, nos gusta ta un ehèmpel pa otro. Hende ta wak mas loke nos ta biba ku loke nos ta papia. Anto e kos ta importante pa nos komprondé awe tardi, mi rumannan. Bo sa, e kos aki ta laga mi kòrda kon dia mi a bin na Kristu, bintikuater aña pasá, mi a bai kumpli bintisinku aña, gloria na Dios. Anto, ora mi a entregá mi bida na Hesus, mi tabata tin un bisiña. Anto e hòmber tin por a kere ku e. E hòmber mira mi ta bai iglesia ku mi bachi ku mi dashi. Anto mi tabata un bon bisiña di mi. Anto mi tabata tin sèl na mi kas, sèlgroep, estudio di Beibel. E tabata bin estudio di Beibel, el a bin estudio di Beibel, el a entregá su bida na Hesus, el a boutisá. Awe ta un gran lider ansiano den iglesia. Anto Despues di un aña, e homber aki a bisa mi algu interesante. El a yama mi, el a papia ku mi, el di ku mi, Brucha, bo sa dikon mi a entregá mi bida na Hesus? Ora mi a mira bo ku bo ta bai iglesia, bo a entregá bo bida na Hesus, mi a keda studia bo un aña largu pa mi wak ke koko bo ta hasi aki ta di bèrdat si òf no. Un aña largu. Anto despues, ora ku el a mira ku e kos aki tabata serio, el a disidí di entregá su bida na Hesus. Mi rumannan, nos mester ta un ehèmpel pa otro. Manera mi a bisa hoy, hendenan ta bai tras di mas loke nos ta hasi ku loke nos ta papia. Nos echonan mester ta kuadra ku nos palabranan. Mi ta bai lesa un sita den Testimonio tomo sinku di Ellen White. Un otro okashon ku mi a lo mi bay splika shete punto dikon Ellen White ta un profeta. Kisas awe bo ta skucha mi papia di Ellen White, bo ta bisa ken ta Ellen White? Pero otro okashon lo mi bay spesifikamente riba dje. Pero Ellen White ta outor di un buki ku nan ta partiendo rònt Kòrsou awor aki ku ta E Gran Konflikto. Mayoria di nos tin e buki aki den nos hogar. I mayoria hende ku ta skucha mi aki awe tardi a haña e buki aki den nan man. Anto e outora aki el a skibi hopi otro buki mas, anto den e buki di Testimonio tomo sinku, página 137, alinea tres òf parafo tres, e ta bisa lo siguiente, Laga nos no lubidá ku e argumento mas poderoso na fabor di kristianismo ta un bida igual na esun di Kristu Hesus. En kambio, e ta sigui bisa, un kristian bulgar ta hasi mas daño den e mundu ku un mundano. Teribel, no? Mi ta bolbe ripití e sita aki. Testimonio tomo sinku, página 137, alinea tres. Laga nos no lubidá ku e argumento mas poderoso na fabor di kristianismo ta un bida igual na esun di Kristu Hesus. Manera mi a bisa hoy, nos mester ta un ehèmpel. Hendenan ta wak mas loke nos ta biba ku nos ta papia. En kambio, un kristian bulgar ta hasi mas daño den e mundu ku un mundano. Ke men un kristian ku no ta biba loke ta profesá ta hasi mas daño ku un mundano. Mi rumannan stimá, e di kuater lès ku nos por saka for di e historia aki awe tardi. Anto esaki mi ke pa nos para ketu riba dje. Ora un hende ta bibando un bida di piká, esta den piká, anto Dios ta papia kuné pa e bandoná e bida di piká ei. Si e hende no tende i bira for di su mal kaminda, algu lo pasa kuné. Mi ke pa nos para ketu riba e punto aki. Dos Kronika kapítulo tres versíkulo dies i diesun. Mi ta lesa versíkulo dies promé. Dos Kronika kapítulo 33 versíkulo dies ta bisa nos, I Señor a papia ku Manasés i su pueblo, ma nan no a hasi kaso. P'esei, bo mira ei, pasobra ora Dios a papia, nan no a hasi kaso, p'esei Señor a trese e komandantenan di e ehérsito di rei di Asiria kontra nan, i nan a kapturá Manasés ku hak, a mar'é ku kadena di bròns i a hib'é Babilonia. Teribel, un yu di Dios ku konosé e Palabra di Dios, un yu di e Dios berdadero awor den un momentu trágiko. Pa motibu ku Dios tabata papia ku nan, anto e no ta tende. Mi rumannan, mi ke pa bo komprondé awe tardi ku Dios a papia ku Manasés i e pueblo dor di su profetanan, pero nan no a tende. Laga nos ban wak e Dos Reinan kapítulo 21, kon Dios a papia ku nan pa medio di e profetanan. Dos Reinan kapítulo 21, versíkulo 10 te ku 15, mi ta bai lesa rápidamente. Dos Reinan capítulo 21, versículo 10 te ku 15. Mi ta bolbe ripití, Dos Reinan capítulo 21, versículo 10 te ku 15 ta bisa, Awor Señor a papia pa medio di su sirbidónan, e profetanan, bisando, Pasobra Manasés, rei di Huda, a hasi e abominashonnan aki i a hasi mas maldat ku tur e amoreonan ku tabata promé kuné. Bo mira ei, en bes di tabata ehèmpel hasi mas maldat i a hasi Huda tambe peka ku su ídolonan. P'esei, asina señor, e Dios di Israel, ta bisa, Mira, mi ta trese kalamidat di tal forma riba Herúsalèm i Huda ku ken ku tende di dje tur dos su oreanan lo fluit, i lo mi extendé riba Jerusalèm e liña di midi di Samaria i e chumbu di midi di e kas di Akab, i lo mi limpia Jerusalèm manera ta limpia un tayó limpi i bir'é boka abou pa motibu di nan maldat, i lo mi bandoná e restante di mi herensia i entregá nan den man di nan enemigunan, i nan lo bira manera proi i botin pa tur nan enemigunan. Dikon? Pasobra nan a hasi malu den mi bista i a proboká mi na rabia for di dia ku nan tatanan a bin for di Egipto te dia djawe. Desobedensia. Mi rumannan, si nos ta kana den desobedensia, nos ta buta nos den un posishon ferfelu. Dios no por duna su angelnan òrdu pa protehá nos. Ta bon pa nos komprondé ku den e temporada di Manasés, Isaías tabata un di e profetanan. I Profetas i Reyes, no tele Profetas i Reyes, página 281, bai kas bai wak e, ta bisa ku Isaías tabata un di e promé profetanan ku a kai. Ke men di bou di mando di Manasés, Isaías a wòrdu matá. Dios a manda e profeta, entende, el a mata e profeta. Dos Krónika, ban bèk den Dos Krónika kapítulo 33, pasobra nos mester a lesa versíkulo 10 i 11. Nos ta na e di kuater punto, ora un hende ta bibando un bida di piká, esta den piká, anto Dios ta papia kuné pa e bandoná e bida di piká ei. Si e no tende i bira for di su mal kaminda, algu lo pasa kuné, mi rumannan. Dos Krónika kapítulo 33 versíkulo 11 ta bisa nos, P'esei Señor a trese e komandantenan di e ehérsito di rei di Asiria kontra nan, i nan a kapturá Manasés ku hak, a mar'é ku kadena di brons i a hib'é Babilonia. Mi rumannan, si bo studia e historia, posiblemente tin dos rei ku por a hasi e kos aki ku Manasés. Tabatin dos rei. di Asiria ku tabata goberná den e tempu ei, kual ta Esarhadon i Asurbanipal. Pero mi ke pa bo komprondé ku e reinan di Asiria ei tabata reinan masha kruel mes. Buska historia bo ta mira, nan tabata pleistu e hendenan ku nan tabata kue prezu, nan tabata pleistu nan bibu den nan palasio. Asina kruel e hendenan aki tabata ta. Mi rumannan, e koki ta laga mi kòrda un historia trágiko di un amigu di mi. Dia m'a entregá mi bida na Hesus, manera m'a bisa awor, un binti kuater aña pasá, kasi binti sinku aña aki, m'a kuminsá traha, e promé trabou den iglesia tabata di diákono. Anto tabata tin un hòmber, un amigu, m'a sera bon amistat kuné. Nos tabata bon ku otro, e tabata tin mas tempu ku mi den iglesia, e tabata siña mi kosnan, kon pa nos kohe ofrenda, kiko, kiko ke mendi, e tabata na mi instrukshonnan. Anto mi kuné a sera un band hopi bon ku otro. Pero un dia, mi ta bin iglesia pasobra tur dia mi ta kontentu, nobo nobo den fe, pa mi por topa mi ruman den Kristu, pa nos por papia, analisá esakinan i sirbi Dios. Un dia mi ta bin, un sabat mainta mi ta bin iglesia, e hòmber aki no t'ei. Anto e hòmber aki tabata preparando pa bai kasa. Un dia mi ta yega e hòmber tin no t'ei, anto mi ta puntra ke a pasa? Mi rumannan, e sabat promé, e djabièrnè, den e sabat, manera nos sa, sabat a kuminsá na baha di solo djabièrnè i ta terminá na baha di solo djasabra. E djabièrnè anochi ei, En bes di e hòmber aki ta den komunion ku Dios den orashon, e hòmber aki, e amigu di mi aki, ku tabata preparando pa bai kasa, disidí ku e ta bai buska un prostituta i bai hotèl kuné. Anto e hòmber aki ta bai den hotèl ku e prostituta. Anto e doño ta di e hotel ta konta ku ta tende el a tende e porta bula, a mira el a mira e porta bula habri, e hòmber a keda papia yen palabra ku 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 nan no por a sa ta ke ta papia, kai abou muri morto morto mi ruman. Mi ruman no hasi wega ku diabel. Diabel no ta hasi wega ku bo. Si awe tardi bo ta den e kondishon aki, Pasobra wak, bo por ta bayendo iglesia predicando, haci yen trabou pa Dios, pero bo ta biba un bida dobel. Mi rumannan, bibando un bida dobel e cuenta conta den bista di Dios. Bo ta tumando bo mes haci. Bo por mustra bunita dilanti hende, pero corda den e bukinan di shelu tur cos ta wordo registra. Anto mi tabata puntra mi mes, e homber aki lo por tabata haciendo e coki rato caba cu Dios tabata papiando cune anto en keda tende. Mi rumannan, ora ku e hòmber a kai i muri abou, e muhé a sali bai, nunka mas nan haña e muhé aki. Demoño! Nunka mas nan haña e muhé, e muhé a somentá gewoon. E hòmber muri den su piká. Si awe nochi, tardi, pa nos bai bira nochi, bo ta tendiendo mi, anto bo ta den e kondishon di e hòmber aki. Mi ta pidi bo den nòmber di Hesus. Hesus ta yamando bo. Ta tempu pa stòp. Atraves di e poder di Hesus, no sigui mas, pasobra mañan ta di bo. E hòmber a ke kere ku mañan ta di dje, pero el a muri den su piká. Mi rumannan stimá, e di sinku punto ku mi ke papia di dje awe tardi ta No importa, anto wak, e, e, e parti aki ta e parti ku mas ta toka mi, e versíkulonan aki ku mi ta beresa. No importa kiko bo hasi, ki maldat bo hasi, si bo rekonosé ku bo a faya kontra Dios, konfesá bo pikánan i arepentí di nan, bo ta haña pordon. Dos Kronika kapítulo 33, versíkulo 12 ku 13. Wak ke ta bisa, esaki ta e teksto ku ta impaktá mi kurason grandemente den e historia aki. Dos Kronika kapítulo 33, versíkulo 12 i 13 ta bisa, I ora ku e tabata den angustia, el a roga na Señor su Dios i a humiyá su mes grandemente dilanti di e Dios di su tatanan. Nos a mira awor dikon ta importante pa nos lanta nos yunan den e kaminda di Dios? Pasobra permití mi bisa bo awe tardi, si bo yu a bai. for di e kaminda di Dios, ta yega un momento ku Dios ta trese tur kos na su mente p'e bin bèk. Ta p'esei nos komo mayor tin ku keda hasi e parti di guia nos yunan, hasi orashon pa nos yunan, lanta nos yunan den e kaminda di Dios. E ta bisa, versíkulo diestres, Ora ku el a hasi orashon na dje, el a keda konmoví. Ke men wak, e orashon ku e hòmber aki a hasi, e hòmber ku a hasi gran maldat aki, e hòmber ku a mata su yunan aki, e hòmber ku a hasi bruheria, el a konsultá ku spiritista, hasi adivinashon, e hòmber aki a hasi un orashon ku a Dios a keda konmoví dor di su rogamentu, i Beibel ta bisa nos, i a tende su supliká i a hib'é atrobe na Herusalèm na su reino, e ora ei Manasés a rekonosé ku Señor ta Dios. Aleluya! Mi rumannan stimá, no importá kiko bo a hasi, si bo rekonosé ku bo a faya kontra Dios, konfesá bo pikánan i arepentí di nan, bo ta haña pordon. Bo sa, un bia tabata tin un hòmber ku hopi aña pasá e tabata pertenesé na gèng aki. Hasi hopi krimen, krimennan ku a sakudí Kòrsou. Anto, dado momentu e hòmber aki a kai será. Anto prizòn tabata duna pa di Beibel, e Beibel ora bo kasa, un Beibel blanku. Anto su papelnan ta fini. Anto nan tabata, e ku su kompañeronan, nan tabata bai bei tuma tantu Beibel, so kuantu Beibel bo ke bo ta bin kuné. Nan tabata bai bei tuma e Beibel, pero pa nan haña blachi pa nan huma marihuana den e Beibel, dor di e blachinan di e Beibel. Nan hombernan ki tabata tuma Beibel, kòrta, lora marihuana, kuminsá lesa Génesis, no komprondé nada, dal e sera bèk. Pero Dios tabata papiando ku e hòmber aki su kurason. Mi ruman, Dios ta maravioso, mi ruman. Anto e hòmber aki di, Señor, si di bèrdat bo ta eksistí, ora mi sali kambia mi bida. E hòmber aki a sali. Anto e ta tin problema ku adikshon. El a keda batayá. Pero dado momento e hòmber aki tabata tin un problema ku dos persona di su bario, anto dado momento e tabata bai ehekutá nan. Ora ku e hòmber aki tabata bai ehekutá e personanan aki, Hesus a papia kuné na su mente i bis'el, No bai hasi e kos ei. Mi tin un kaminda mihó pa abo. Anto e hòmber a tende. Anto e bos a bisa e hòmber, Bai FMA, bai buska yudansa. E hòmber a bai FMA ku su mama ku awe ta defuntu. Ha? Normalmente, ora bo bai pa bo drenta un sentro, bo tin ku keda guarda luna pa bo drenta. E men dia tabata tin lugá pa e hòmber aki. E hòmber aki a drenta e sentro. E sentro aki ta un sentro ku a sera, un sentro ku tabata pertenesé na pastor Teodoro Schrep, un pastor adventista. Mi sa ku nos tin algun di nos konosé pastor Teodoro Schrep. Anto, ora ku e hòmber aki a bai, diabel ta papia kuné, bis'é, Sali, bo bai bai mata hendenan. Dios ta papia kuné, un bataya intenso. Anto e hòmber aki a kuminsá kere ku Dios no por pordon'é. Anto e mesun meinta, sabat meinta, e hòmber ta haña un tema kaminda Dios, e tema ta bisa, no importá kiko bo hasi, Dios ta pordoná bo tur kos. E hòmber a tene n'e koi. Tene n'e koi gara. Mi rumannan, e hòmber ku mi ta papiando di dje aki ta bo sirbidó ku ta tresiendo e palabra pa bo awe awe tardi. Mi rumannan, mi konosé Dios su amor i su miserikòrdia personal. Mi tabata tin mi momentunan difísil, klaro, mi tabata tin mi momentunan trágiko, Momentunan pa felu, diabel buskando tur manera pa saka mi for di e mensahe aki, pero Dios semper tabata na mi lado pa fortalesé mi i na un man i saka mi for di mi problemanan. I ta p'esei mi ke kompartí ku bo e Salmo 34, 19 awe tardi. Salmo 34, 19 ta bisa bo, Hopi ta e aflikshonnan di e hustu, pero Señor ta libr'é for di nan tur. Mi rumannan stimá, si awe bo por ta den kualke situashon ku ta, mi ke pa bo sa ku Dios por hasié pa bo. Si el hasié pa mi, e por hasié pa bo tambe. Basta bo entregá bo bida na dje. Mi rumannan stimá, Mi ta bai lesa un sita mas den Ellen White and Works, página 35. E ta bisa, Dios no ta entregá nos pa motibu di nos pikánan. Ke mende ora Dios no ta bandoná nos pa motibu di nos pikánan. Nos por hasi eror i hasi su spiritu tristu, pero ora nos repentí i bini serka dje ku kurasonnan arepentí, e lo no bira bai. Amèn. Ta p'esei un Juan dos, unu, dos ta bisa nos. Un Juan dos, unu, dos. Lami kue rápidamente. Un Juan kapítulo dos. Mi rumannan, awe bo por ta skuchando mi, no importá ki situashon bo ta, no importá kon dip bo a kai, Dios tin poder pa saka bo for di e poso. Un Juan kapítulo dos, versíkulo un, dos ta bisa, Mi yu chikitunan, mi ta skirbi boso e kosnan aki pa boso no hasi piká. Dios no ke pa nos hasi piká, pasobra piká tin konsekuensianan fatal kuné. Mi ta skibi e kosnan aki pa boso no hasi piká. I si un hende hasi piká, nos tin un abogado serka e Tata, Hesukristu e hustu. Mi rumannan, i e mes ta e propisiacion pa nos pikánan, i no pa di nos so, ma tambe pa esnan di henter mundu. Mi rumannan, Dios ta grandi, Dios ta amoroso, Dios ta misericordioso. E punto numero seis ku mi debe para ketu riba dje ta e echo ku bo a faya den pasado no ta nifiká ku Dios no por usa bo den futuro. Ban ku mi bèk Dos Krónika kapítulo 33. E echo ku bo a faya den pasado no ta nifiká ku Dios no por usa bo den futuro. Awe tin hopi hendenan, no, ku mi konosé ku tabata hendenan ku tabata trapa Dios di forma intenso, predikadornan. Pero nan a kai den nan problemanan, kai den nan bida robes. I tin di nan ku awe ta bai iglesia, pero nan ta inaktivo den e trabou di Dios, tin ku a bandoná iglesia i bai mes. I esaki mi ta bisa spesialmente pa nan. I si abo ta esun ku ta skuchando mi awe tardi, mi ke pa bo komprondé ku e echo ku bo a faya den pasado no ta nifiká ku Dios no por usa bo den futuro. Dos Krónika 33, e versíkulo diestres ta bisa nos ku ora Mi ta bolbe resé, ora ku el a hasi orashon na dje, el a keda konmoví dor di su rogamentu i a tende su súplika i a hib'é atrobe Herusalèm na su reino. Ma mira ei, Dios a hib'é atrobe bai goberná. Un hòmber por hasi tantu maldat. Mi makiná bo ku e hòmbernan aki lo tabata awe den nos iglesianan, no lo haña chèns pa hasi nada nunka mas. Mi rumannan, Dios ta mira e kosnan otro. Mi ke pa bo komprondé wak bida di David, no? David, un hòmber ku a kometé adulterio, laga mata Manasés, Dios a sigui us'é normal. Pero, no, tambe mi ke konta di Pedro. Nos ta kòrda Pedro. Pa motibu di tempu mi ta bai lesa tur e tekstonan. Pero ora bo wak Lucas 22, skibie pa bo notele, notele pa bo wak aki ratu. Ora bo wak Lucas 22, 31, versículo 32, Jesús di kuné, Una bes ku bo konvertí, fortalesé mi rumannan. Ke men di Dios, Hesus a bis'é ko'i promé ku e faya, pasobra Hesus ku sa tur kos sa ku e tabata bai faya, pero Hesus ku konosé su kurason sa ku e lo rekonosé, kombertí i konfesá su pikánan tambe. Hm? Anto ora nos wak Juan kapítulo 21, versíkulo 15 te ku 17, ke ta bisa bo? E ta bisa bo ku despues Hesus a bis'é, Pedro, bo ta stima mi? Anto ora Hesus ta dun'é mandato, Kuida mi karnénan. Ke men di e klave pa Dios por a sigui us'é ta pa e rekonosé ku el a faya kontra Dios, konfesá su pikánan i arepentí di nan. Dios a sigui us'é normal. Mi rumannan, mi ke lesa un sita mas den Palabra de Vida del Gran Maestro, página 149. So, mi ta bay bisa un kos hopi interesante awor aki. Um, wak, bo tin. e kreyentenan, e rumannan, ku ora un ruman kai, en bes di ta un sosten p'e, nan ta kuminsá hasi redu riba e kos. Bo sa anto, bo sa e kos ku mayoria bia nan ta usa, wak, nan ta nan ta kue telefòn, nan ta yama un ruman, anto nan ta bisa e ruman, mi tin ku e bisa bo pero no bisa niun hende si. Esaki ta e pretexto, no bisa niun hende si. Tal i tal ruman kai den kos pero nos tin ku resa p'e. Pero no bisa niun hende si. Despues, esei tambe ta su mesun kos. Ku e telefòn yama otro, ruman, mi tin ku e bisa bo pero no bisa niun hende si. Al final al kabo bo ta bin resulta ku tin dies hende ku a sai ku. Mi rumannan, wak, tin dos sita ku mi ke lesa masha masha ferfelu mes, pero pero importante pa nos komprondé e asuntu aki, kon Dios ta mira e kos aki. Pasobra wak, nos awe komo kreyente tin ku siña hopi for di e bida di Hesus, kon Hesus a dil ku hende ku a kai den piká. Testimonio, mi ta bai lesa e promé sita. Testimonio para la Iglesia tomo unu, página 154, alinea 2. Wak ke ta bisa aki. Si resultá ku un ruman ke mende si resultá kla esta ku Dios a laga un persona mira ku un ruman a kometé un piká, e no tin ku bai kontra konta otro. Bo sa tende? Bon di nadie bai konta otro. Sino ku amor pa e alma di su ruman, ku e kurason yen di kompashon i ku miserikòrdia, e tin ku laga e ruman mira e mes e maldat, e malu ku el a kometé, i despues e tin ku laga e asuntu den e ruman ku Dios. Asina e ruman aki a kumpli ku e deber di miembro ku tabata tin konosementu di e maldat ku el a kometé. Pero ningun hende mester dikta sentensia. Lo nos ta bon den koe. Tin di nos ta asa komo kristiano, nos ke bai shelu, pero nos ta hiba goso den kaida di otro. Debe lesa un teksto riba esei un beki. Palabra de vida del gran maestro. Palabra de vida del gran maestro, página 149, e ta bisa asina aki. Ora ku un hende ku a faya i a kai den piká i e trata pa bolbe serka Dios, e lo haña krítika i hendenan lo ta deskonfiá den dje. Tin algun ku lo duda enkuanto di su arepentimentu i nan lo murmurá, E no ta firme. Mi no ta kere ku e lo keda pará. Rumannan ku mester ta resando pa e ruman, fortalesiendo, sosteniendo, ta bisa esaki, E no ta firme. Mi no ta kere ku el a keda pará. E personanan aki, e profeta Ellen White ta bisa, no ta hasiendo e obra di Dios sino di Satanas ku ta e akusador di su rumannan pa medio di nan kritikanan. E maligno ta trata di desanimá e almanan aki i hiba nan ainda mas leu di speransa i di Dios. Laga e pekador ku a repentí regosihá den e goso ku shelu tin dor ku el a regresá. Ta p'esei mi tin un dicho ta bisa tur bia, No skucha na bos di diabel, skucha na bos di Dios. Laga e persona aki deskansá, e sita ta sigui bisa, den e amor di Dios i den ningun momentu sòru pa e no deskurashá pa e chèrchenan i sospecho di e fariseonan. Mi rumannan, ora e trompèt zona ta Hesus ta bin buska nos, no ta hende. Laga nos skucha na e bos di Dios. Mi ke lesa un teksto importante, Abdias kapítulo un, manera mi a bisa hoy pasobra tin bia nan tin ruman ta hiba goso den kaida di otro. Abdias kapítulo unu versíkulo diesdos. E ta bisa lo siguiente, Abdias kapítulo unu versíkulo diesdos, No wak e dia di bo ruman hòmber ku goso malisioso, e dia di su kalamidat, i no regosihá over di e yunan di Huda den e dia di nan destrukshon, sí, no gaba den e dia di nan desaster. No hasi koe, mi ruman. Ti rumannan ta hiba goso den kaida di otro. Laga nos sigui e ehèmpel di Hesus. Laga nos studia e bida di Hesus. i wak kon Hesus a dil ku hende ku a kai. Si nos lo tabata hasi koki awe, nos lo por a reskatá hopi almanan. E di shete punto ku mi ke papia di dje awe tardi, nos ta bai den Dos Kronikanan bèk, kapítulo 33, nos mester fortifiká nos alma. Dos Kronika, kapítulo 33. E ta bisa lo siguiente, Dos Kronika kapítulo 33, mi ta lesa versíkulo 14. Awor, despues di esaki, el a traha e muraya di pafó di e stat di David, pabou di Gihon, den e vaye, te na entrada di e Porta di Piska, i el a lant'é tur rònt di Ofel, i a hasié masha haltu mes. Anto el a pone komandantenan di ehérsito den tur e statnan fortifiká di Huda. Akinan nos ta mira ku Manasés a fortifiká e siudat pa e enemigu no drenta. Di mesun forma nos tambe mester fortifiká nos alma. Mi rumannan, mi tin tempu pa papia riba dje, kisas otro momento lo mi papia riba dje. Dos punto importante, wak kiko bo ta mira na bo telefòn òf na televishon i wak bon kiko bo ta skucha, pasobra atraves di esaki diabel por drenta bo bida i drenta bo hogar. Sumamente importante. E último punto ku mi ke para ketu riba dje awenochi ta ku berdadero arepentimentu mester hiba na un kambio di konduktanan robes. Nos un por keda manera nos tabata ta. Dos Kronika kapítulo 33 versíkulo 16 e ta bisa, I el a lanta, despues ku el a kombertí, el a lanta e altar di señor i a sakrifiká ofrendanan di pas i ofrendanan di gradisimentu riba dje, i el a ordená Huda pa sirbi e señor Dios di Israel. Mi rumannan, el a kambia di kondukta. E kosnan ku e tabata hasi, el a stòp di hasi nan pa medio di e poder di e Dios ku su tatanan siña. Berdadero arepentimentu mester hiba na un kambio di kondukta, di kambio di konduktanan robes. P'esei tin un dicho ta bisa ku arepentimentu no ta ora bo ta yora. Hende ta faya, yora, lanta mañan, bolbe hasi mesun kos, keda yora. Arepentimentu no ta ora bo ta yora, arepentimentu ta ora bo kambia. Mi rumannan, Dios ta bisa bo bin manera bo ta, pero mi no ta laga bo manera bo ta. I awe tardi, ya yegando anochi kaba, mi ke pa nos bai ku e último teksto di awe nochi, ku nos ta haña den Hebreonan kapítulo tres, versíkulo shete i ocho. Hebreonan kapítulo tres, versíkulo shete i ocho. Hebreo capítulo 3, versículo 7 i 8 ta bisa nos, P'esei, meskos ku Spiritu Santu ta bisa, Awe, si boso tende su bos, awe, no tin mañan, Dios no ta traha ku mañan, Dios ta traha ku awe. P'esei, meskos ku Spiritu Santu ta bisa, Awe, si boso tende su bos, no hasi boso kurason duru, manera tempu ku nan a proboká mi, manera den manera den e dia di prueba den desierto. Awe, si bo tende Dios su bos, no hasi bo kurason duru. Awenochi Dios ta yamando na kada un di nos kurason. Awenochi Dios ta yamando na kada persona, kisas bo ta den iglesia, bo ta sirbiendo pa Dios, bo ta traha den iglesia, Bo tin kargo den iglesia, pero bo ta biba un bida dòbel. Dios ta yamando bo awe nochi pa bo por bandoná e bida dòbel ei, pasobra tur kos ta wòrdu registrá den shelu. Awe nochi Dios ta yamando di un forma spesial na esnan ku un tempu tabata aktivo den iglesia i awe no ta aktivo mas. Dios ta yamando bo bèk awe. Kisas bo por ta den iglesia, bo no ta hasiendo nada pa Hesus mas. Dios ta yamando bo awe. No lubida, e echo ku bo a faya den pasado no ta nifiká ku Dios no por usa bo den futuro. E úniko kos ku bo tin ku hasi ta konfesá bo pikánan, arepentí di nan, konfesá bo piká, rekonosé ku bo a faya ku Dios, konfesá bo pikánan i arepentí di nan. Dios ta usa bo bek. Pasobra Dios tin poder pa hasié. I nos a mir'é den historia kiko Dios a hasi. Manasés tabata e hòmber ku a reina 55 aña na Herusalèm, mas tantu aña ku tur rei, e hòmber ku a hasi tur e maldat ei. Avenochi mi ke hasi un palabra di orashon di konsagrashon pa nos por sera, pa nos por konsagrá nos bida na Señor. I si awe bo a tende e bos di Dios papia ku bo, so mi tin sigur ku e Spiritu Santu ta bezig ta papiando na bo awe atraves di e ocho puntonan aki. Awe, si boso tende su bos, no hasi boso kurason duru. Mi ta pidi bo kaminda bo ta, pa bo baha bo kabes, mi ta bes un orashon pa nos por sera. Amante eterno Señor ku ta biba den alturanan di shelu, ku bo gran nòmber sea alsá i glorifiká ora pa semper. Tata, danki pa e oportunidat ku bo duna nos pa e dia ku yama awe. Tata Santu, tur profesia ta kumpliendo i tur kos ta mustra ku pronto Kristu ta bin bèk. Pero mas ku tur kos ta mustra nos ku e tempu di grasia ta serando, tempu di aprobashon ta serando. O Señor, awe mi ke hasi un orashon spesial pa kada persona ku ta akinan, ku kisas no konosé bo, ku ta bibando den un situashon difísil. Mi ke, Señor Dios, pa bo toka su kurason awe, lag'é komprondé ku abo tin poder pa transformá su bida, meskos ku bo hasié pa mi. Tata Santu, Tata di amor, mi ta roga bo, mi ta pidi bo tambe pa tur esnan ku por ta den iglesia, sirbiendo pa bo, predikando, hasiendo e trabou pa bo, pero ta bibando un bida dòbel. Señor Dios, di un forma spesial mi ta pidi bo pa bo papia na nan kurason awe nochi i laga ku nan por bira for di nan mal kaminda promé ku ta lat, promé ku algu pasa ku nan. Tata Santu, tambe mi ta pidi bo pa tur esnan ku un tempu tabata aktivo i no ta aktivo mas i a bandoná bo kaminda, a bandoná bo iglesia. Señor Dios, toka nan, trese nan bèk i usa nan pa honra i gloria di bo santu nòmber. O Dios, mi ta pidi bo tambe pa tur di nos ku nos yunan ku por a lanta den iglesia, pero ku awe ta for di iglesia, Señor. O Dios, skucha nos orashon pa e yunan aki. Trese nan bèk na bo pia, Señor, promé ku e tempu di grasia terminá, Señor. Tata Santu, yuda nos pa awe e ocho puntonan aki ku nos abo a manda pa nos for di shelu, nos por hink'el den práktika den nos bida. Transformá nos, Señor. Konsagrá nos di nobo na bo awe. Renobá nos pakto ku bo awe, Señor. I yuda nos pa asina aki, Tata Santu, tur e kosnan ku nos a siña aki no keda na teoria so, pero sino ku nos por buta nan na práktika. Danki pa tur kos, Señor. Danki pa bo amor i bo miserikòrdia ku bo tin pa kada un di nos. Pero pronto e porta di grasia ta sera. Ainda bo tin miserikòrdia i bo ta yamando hende pa sali for di Babilonia. Tata Santu, mi ta roga bo, mi ta pidi bo pa nos ku ta hasi e trabou pa bo duna nos forsa, pa nos por ta den e businessplan, den e negoshi di bo, di laga hende konosé ku e Palabra di Dios i laga hende i pa hende por haña salbashon. Yuda nos, derama bo Spiritu Santu riba nos, pa nos por sali na kandela pa prediká bo Palabra, Señor, pasobra e kòki ta kaba i ta kaba, Señor Dios. Tata Santu, danki un bia mas pa bo Palabra. Bendishoná e studio aki. Bendishoná Elcira, bendishoná Dani, bendishoná Robert pa e gran trabou ku nan ta hasi i sigui yuda nan, duna nan forsa asina ku e evangelio por sigui wòrdu prediká na mas tantu hende. Danki pa tur kos. Nos ta roga bo, nos ta pidi bo, no pasobra nos ta digno di nada, ma pa pordon di nos pikanan, den nòmber poderoso, den nòmber glorioso, den e nòmber kual no tin riba dje, kual ta e nòmber di Hesus. Amen. Ku Dios por bendishoná nos i ku nos por tin un felis siman verder.